Assalamualaikum Ustaz Apakah boleh mengikuti ajaran sahabat Sedangkan Nabi SAW tidak melaksanakannya Apakah boleh melakukan ajaran sahabat Sedangkan Nabi tidak melakukannya Ini kayaknya pertanyaan kurang tepat Apa ini maksud dengan ajaran sahabat Mungkin maksudnya di sini Bagaimana menyikapi syubhat sebagian ahlul bid'ah Yang membawa dalil-dalil yang di situ dia menyatakan bahwa bidah ah itu boleh selama hasanah buktinya ada beberapa ibadah para sahabat melakukannya sedangkan nabi belum mengajarkannya. Betul kan? Ini maksudnya. Apa contoh? Banyak katanya. Apa di antaranya? Nabi enggak pernah salat tahajud. Eh, enggak pernah salat tahiyatul masjid. Berarti melakukan salat tahiyatul masjid bidah ah dong. Anda yang bidah. Ah. Kalau bidah maka dari ujung kaki Anda sampai ujung rambut Anda bidah ah, katanya. Masya Allah Udah jelas-jelas dalam Sahih Bukhari dan Muslim dari Abi Qatada Al Ansari radhiyallahu anhu terkait salat tahiyatul masjid. Nabi menyatakan idza dakhala ahadukumul masjid fala hatta yusalli Apabila salah satu di antara kalian masuk ke masjid, jangan dia langsung duduk sampai dia salat dua rakaat. Ini hadis. Kok dibilang bidah? Yang namanya hadis Nabi definisinya kata Imam Ibnu Hajar Al Asqalani ma udhifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khuluqiyatin aw khalqiyyah Sesuatu yang dinisbatkan kepada Nabi ucapan perbuatan ikrar atau sifat postur tubuh beliau atau sifat akhlak beliau itu namanya hadis Ini ucapan Nabi hadis bukan Hadis kok dibilang enggak ada petunjuk dari Nabi Salat tarawih kurang jelas, hadis perintah lagi. Ya kan? Ada mengatakan ada seorang sahabat dalam safar yang ketika beliau salat selalu diakhiri dengan beliau mengakhirkan rakaat salat tersebut dengan surat kul huwallahu ahad al ikhlas dalam di medan dalam sebuah medan perang. Sampai-sampai sahabat pulang melapor kepada Nabi wahai Rasulullah si fulan ini amir kami ini dan ru kami ini setiap kali salat mengakhiri rakaatnya dengan surat al ikhlas. Maka Nabi memanggil dia apa sebab kamu melakukan Sahabat ini pun menjawab Karena saya cinta kepada surat al-ikhlas Karena surat al-ikhlas mengandung nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala dan sifatnya Maka Nabi pun memujinya Hadisnya dalam Sahih Bukhari Atau dalam Sahih Muslim Katanya hadis ini ada sahabat melakukan Ibadah sebelum Nabi mengajarkan Bilal ibnu Abi Rabah Salat wudhu Dua rakaat setelah wudhu Buktinya Ketika Nabi bertanya Wahai Bilal aku mendengar suara Teropakmu Dalam syurga Amalan apa yang kau lakukan Dia menjawab aku tidaklah berwudhu Kecuali aku salat dua rakaat. Nah ini boleh melakukan ibadah Sebelum ada dalilnya Yang penting tujuannya baik Masya Allah Orang dengar Mantap ini Buatlah Kalau seperti itu Duhur 8 rakaat Tujuannya baik Siapa yang bisa membawa ayat dan hadis bahwa ada larangan jangan salat zuhur bunyi jangan salat zuhur lebih parokan saya kasih uang. Tapi kalau enggak bisa anda kasih uang balik. Ah itu namanya judi enggak boleh. <tik> <tik> ada untung rugi. Ya. Yeah. Enggak ada kan larangan salat zuhur lebih dari empat rakaat? Silakan buka 30 juz Al-Qur'an. Seluruh kita hadis enggak ada. Yang ada perintah salat zuhur mengikuti Rasulullah dan beliau enggak pernah lebih dari empat rakaat. Adapun dua hadis tadi, jawaban yang pertama, siapa bilang Nabi tidak menganjurkan salat wudu? Salat dua rakaat setelah wudu. Dalam hadis Bukhari Muslim dari Utsman bin Affan setelah beliau mempraktekkan sifat salat Nabi, ya kemudian beliau menyatakan, demikian aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu Setelah beliau berwuduk beliau menyatakan man tawadda nahwa wudhu'i hadza thumma shalla rak'atain la yuhid la nafsahu fihi ma illa ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nabi menyatakan barang siapa yang berwuduk seperti wudukku ini kemudian dia salat dua rakaat dengan khusyuk tidak melalaikan dirinya dalam dua rakaat tersebut melainkan akan diampuni dosa-dosanya telah berlalu ini hadis. Dan Nabi sudah salat dari semenjak di Mekah mungkin enggak Nabi salat di Mekah tanpa wudu. Hah? Subhanallah. Itulah kalau sudah hawa nafsu yang bermain jamaah. Jawaban berikutnya ikrar dari Nabi dan ikrar bagian dari ha? hadis dan itu di masa wah wahyu. Adapun sahabat membaca al-ikhlas tadi karena beliau mengambil keumuman ayat Allah faqra'u ma minal Qur'an bacalah apa yang mudah dari Al-Qur'an dalam salat. Al-ikhlas bagian dari surat Al-Qur'an. Lebih dari itu belum melakukannya di zaman wahyu, di mana agama belum sempurna kecuali setelah Nabi diwafatkan dan diikrarkan dibenarkan oleh Rasulullah. Anda buat bidah ini siapa yang mengikrarnya? Anda sahabat bukan zaman wahyu bukan yang mengikrarnya siapa? Rasulullah bukan Abu Nawas, iya. Ya kan? Ada juga yang mencari dalil untuk membolehkan bidah. Tuh Umar menyatakan nikmatul bid'atu hadhihi. Masyaallah, ilmiahnya dengan tanda kutip. Sebaik-baik bid'ah, senikmat iman bid'ah adalah ini tatkala salat tarawih di masa beliau dikerjakan berjamaah. Jawaban kita itu Umar, pertama kita jawab biar lebih telak lagi. Itu Umar, Anda Umar. Anda Umar, tapi Umar akhir zaman. Satu. Kedua, Umar Khalif termasuk khulafa Ar-Rasyidin ar yang ada perintah dari Nabi untuk mengikuti Sunnah mereka. Tiga, apakah yang dikatakan oleh Umar itu sama sekali tidak ada di masa Nabi? Ha? Ada, Nabi sholat tiga malam berturut-turut taraweh berjamaah, kemudian beliau berhenti, beliau berhenti melakukannya, karena khawatir akan diwajibkan kepada umat. Ini sekarang Maulid. Ada Umar katakan Maulid nikmatul bidah hadhi Sebaik-baik bidah adalah ini Ada Nabi dan para sahabat di masa itu melakukan maulid Walaupun cuma dua tiga kali Kemudian setelah itu kita kerjakan setiap tahun Tidak ada Jauh sekali Kiasnya Jelas ya Kemudian ada yang bawa dalil juga La lah. Uthman bin Affan itu mengumpulkan Al-Quran 30 juz masa Nabi kan belum ada Berarti tidak mesti setiap bidah yang tidak ada di masa Nabi Kalau kita lakukan bidah katanya Jawabannya itu Utsman Pak. Anda Utsman bukan walaupun nama Bapak Utsman tapi Utsman akhir zaman. Kedua Utsman Khulafa Ar-Rasyidun yang ada perintah khusus dari Nabi untuk mengikuti sunnah mereka. Mereka. Ketiga, perbuatan Utsman tersebut disaksikan oleh seluruh para sahabat Nabi dan seluruh kaum muslimin di masa itu dan tidak ada yang mengingkarinya. Semuanya sepakat itulah yang disebut dengan al-ijma' al-muntabit al-qath'i. al ijma al muntabit al qathi yang wajib diikuti dan tidak boleh diselisihi. Bidah yang anda lakukan ini ijma enggak enggak. Jangankan tingkat internasional, tingkat daerah aja enggak ijma. Ya kan? Ya, jangankan tingkat internasional, tingkat daerah aja, tingkat kecamatan enggak ijma. Gimana mau diikuti? Keempat, Uthman bin Affan melakukan hal tersebut ini bentuk merealisasikan keumuman firman Allah Inna alaihina jamahu wa Qur'anah. Kerana di masa nabi sudah ada pengumpulan Al-Quran. Belum mencontohi itu hanya saya pengumpulan Al-Quran di masa nabi tidak sempurna 30 juz dalam sebuah tu Kenapa? Karena fasilitas masih terbatas sehingga Al-Quran tertulis di lempengan-lempengan batu, ya, di lembaran-lembaran di apa pelepah-pelepah kurma, di dada-dada eh, manusia karena hafalan yang sangat banyak. Kemudian di parang Yamamah sekian. Para Sahabat ahli Al-Quran, penghafal Al-Quran meninggal dunia. Kemudian juga dalam kejadian Bir Mauna, 70 Sahabat Nabi ahli Al-Quran meninggal dunia. Maka sebelum hilang, maka beliau menulis jawaban yang keenam bahawa Utsman bin Affan tidak menambah sebuah ayat yang belum turun, pernah turun kepada Nabi dan tidak pernah mengurangi sebuah ayat yang belum yang telah turun kepada Nabi. Al-Quran yang beliau kumpulkan 30 juz itu itulah Al-Quran yang turun di masa Nabi. Jadi sisi mana ada pembaruannya? Jadi sisi mana ada pembaruannya? Berarti pada hakikatnya tidak ada pembaruannya, tetapi yang beliau melakukan adalah sarana masalihul mursalah. Sedangkan yang Anda lakukan adalah ritual ibadah, bukan masalihul mursalah. Ya. Kan alasan sebagian orang nggak apa-apa melakukan ibadah yang tidak ada tuntunan dalam agama selama tujuan kita baik. Kedua, selama tidak ada larangan. Katanya. Carilah dari lali di atas tadi. Maka itu jawabannya. Ka kalau ini kaedahnya dalam beragama, maka setiap menit akan keluar bidah baru, ibadah baru. Tak percaya? Ada orang solat subuh memparokan. Oh ini hari ahad ni lagi ada tabligh kebar subuh kali ini memparokan aja lah. Kita lagi semangat ini. Tak boleh anda bilang bidah. Kenapa? Karena tak ada larangan. Tak ada larangan. Jangan solat subuh lebih dari rorakan. Bawa ayatnya, hadisnya. Tak ada. kan? Cuma yang ada dalam Islam subuh hanya dua rakaat, tidak lebih. Nabi tidak pernah sholat subuh lebih dari dua dua rakaat. Dan Allah memerintahkan kita untuk mengikuti Rasulullah dalam bab sholat. Gak ada larangan jangan sholat subuh dua rakaat. Kalau kaedahnya yang penting baik, selama tidak ada larangan maka boleh. Berarti boleh sholat subuh lebih dari dua rakaat karena karena gak ada larangannya dan tujuan kita pun baik. Datang satu orang lagi mau masuk rumah baru. Ah, tahiyatul rumah dululah dua rakaat. Enggak boleh larang. Kenapa? Tujuannya baik dan enggak ada larangan. Enggak ada ayat dan hadis yang berbunyi jangan salat dua rakaat ketika mau masuk rumah baru. Enggak ada. Ya kan? Yang satu lagi baru balik fortun baru. Ah, tahiyatul fortun dulu dua rakaat lah. Enggak bisa Anda larang. Kenapa? Karena kaidahnya tadi Gak apa-apa melakukan ibadah baru selama tujuan baik dan kedua gak ada larangannya, gak ada larangan. Jangan sholat ada dalam surah Al-Baqarah jangan solat dua rakaat ketika mau naik fortun baru, gak ada. Berarti setiap detik setiap menit akan timbul ibadah bah? baru. Makanya sahabat Abdullah bin Mas'ud menyatakan ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Dalam masalah ibadah, masalah agama ikuti saja apa yang telah ditinggalkan oleh Rasulullah dan para sahabatnya. Jangan membuat bid'ah. Jangan membuat ibadah-ibadah baru. Apa yang mereka tinggalkan untuk kalian itu sudah cukup demi Allah, ya jamaah. Demi Allah, kalau kita jujur beragama, apa yang sudah ada dalam agama ini demi Allah tidak mampu kita melakukan secara keseluruhan, secara totalitas. Yang sudah ada saja, kita tidak mampu melaksanakannya secara sempurna. Untuk apa melakukan sesuatu yang tidak ada yang tidak dianjurkan? Sekarang sebagai contoh zikir, setelah salat lima waktu saja sekarang terkadang kita sering lupa zikir, ya kan? Menjelang tidur, zikir menjelang tidur tidak kalah panjangnya dengan zikir setelah salat lima waktu. Mendengarkan uh, suara ayam di pertengahan pertiga akhir malam ada dikirnya Bangun, Bangun dengan anjing ada dikirnya Bangun tidur ada dikirnya mau masuk WC ada dikirnya keluar WC ada zikirnya, ingin mensutuk, ingin melakukan hubungan pasangan suami istri dengan istri ada dikir khusus melihat buah-buahan telah matang ada zikir khusus datang angin topan dan semisal dengannya ada zikir khusus suara petir ada zikir khusus sekian zikir ini saja 24 jam ini penuh dengan ibadah zikir itu saja udah enggak mampu kita lakukan itu apa mengada-adakan yang tidak ada